At the moment, Nani Yeboah, Ekotwa, Lilwin, the TV series man, and then Nani Yeboah open the deal, Nani Yeboah Tofu. It's a key. Let me come at you. Me request is anyone can because me kwa drag man is shining. You don't be kaya in a juma. I'm the kaya kwaku me when I make a drag man. Kwa do bear 4 years ago, me near a juma. Maka say me jai. And only the assembly I make Maka say be a midinico. Boye ni passe, boye ni papa, na ni pa dia wo ka na chi na sem papa wanye den. Onti ma me ka bone ketu a bi, bla wo che be kwa akọ ka kire. Abe high will be die. Wo do hu twitiri fie wura sa adwaman na aso ade ye de wo de ba. Ti adwaman twa ba ho be de. Hello, hi Poleeno Multimedia. I'm strong Poleeno. Ade, it's your first time I know I subscribe. No, I click the bell notifications in the way. Anytime we drop any interview, we are straight. Go Instagram Poleeno_com. Now, wako TikTok. Yeah, about TikTok so Poleeno_com. Corona. Now, make I say Poleeno for any day. Ya far to your say. You promote Kumawood and as a Ghana film industry. No, and I move your higher DHR be seen there. And see, you hear na a performer a bit higher. Nti ye be di akira till say e be survive and as a Ghana for any besa abem nti ye interviews e de impuntu and as adwuma no nkoso be den e beba many almost 80% of the stakeholders in the film industry no akasa nti na manya nipa strong kokra me no e be twetwe enkomo ye international nana Yeboah arretrefo amohe de mu nim say nana Yeboah abe temo pressure so bebre nti na yenya no ha na ye be din komo na ye busa e kwan a ofa so run industry ne kwan a e kwan the way forward to the industry nana me pa cho ma kwa ba me jo so pa cho wi aboko de na me adom me hu ye pa na me adom o yeso ye das pa na ye ka international nana kra one hwan nana Yeboah ba ko pe okay AK nyamen camp okay Elias lollipop ba ko pe o ka na ma jo so okay area brim yet it's a pressure sonko a hu se wi ase aye okay enkrofo person mu pagya twom na gi se wu na yeso ye makwa meja anya den entom da nti ne yet pressure so na Yeboah tete pressure so da bia ntan yesa me chia me fans fo a hwe me ba Poleeno Multimedia okay mo hwe me na Yeboah ba me chia wo bia I think say me fans fo dos abroche ni Ghana me chia wo bia ba Poleeno Multimedia. Okay. Nana Yeboah etia Poleeno for otia ne fans nyina o Poleeno Multimedia. Se na me di kan no on subscribe ya wo hwe ade. Na me catch you say mo am DM wo Instagram ene your WhatsApp line say mo pese ye training mo number bloggers and as journalists no. Mo how to etwa because too much multimedia college say or the sa how di nim na abeto mo so. Nti from 05041543885 or from a catch you say Poleeno na say from or from to admission fee so number media law and camera works and nyoma we here to become a blogger and I say a journalist or my and I say we are seeing na me catch you say the ribbons also say so your banner so per wega from 0546925622 or from almost a wedding and parties decoration bibia and makeup me number am free the ribbon what you say you be din come afa na you be din come na Yeboah Emra ben na ora Kumawood industry. Me ram getting to 18 years more. 18 years. Yeah. Wow. The process now of once we was me call directing and make the start activity. Me man ko say me kwesua no ani sini twa na na ye mani so say we say me ye den. Me active. Okay. Ana me di ram. Okay. Na insuranka nya me say me ram no so awrade amana ye den. Aye insura ye den amana. But on why now kwesi so say okay we say me kwesi some akwesi nya mecha so we say me kwesi we me ram see sent to be the kan ba na friend second sent. Okay. Said we nya ne ba bi ko. Okay. Me see ne so no odi me ye den. Yeah, me on the me buy the first movie na ye yonko boni. Okay. Me name ya mabusu apenye Judas. Okay. Any try. Na eja ke edu multimedia so me mu. Okay. Holy Progress so me mu. MT Ventures so ye dey. Eso me name ye adwuma ne bia antisini adwuma de my okay. Why baby? But osati industry no. Say 18 years no. Emre ben and I say at age ben na who say okay. At this age ni dey me who say nkofo abedom adwuma. Say nkofo who say adwuma no. Nya me to insurance no na kire say
Eba ye bedru ye nso na enema ye basa wo system ni mo se ni adwuma na te de ekọ. Okay. Enti me ne me amenu be ma kwadwo nkansa bo adwuma bi ne wo fa akrobeto na vivenje mo. Okay. Ye bo adwuma bi wi ase afọ me. That time na industry na ekọ Na industry no but na gina mu kakra. Okay. Na ye release this movie na adwuma ne ye de. SNK. Enti adwuma no na ye wo bom na ka chance for gija sa adwene gunkun. Okay, that short microphone kati wona kakra bi be 5 to 6 years mun. Okay. And na microphone kati wa kakra ndi ye that time na social media strong da enye isa se ne sabi kwase bi anu aye da wa bi oti ase ase mo teti sika so won dey mention. Okay. Ya ne say nto mo kati won dey ya nti emma ankrofo ani kwaje say bibi saa no ye bo short kakra bi ebe fa. Enti me hwa na nyame na ye bo aye bedroom suni adwuma na age aye de. Enti me fa ne say kwaku men di card me twa aggressive. Okay. Aggressive interview. Okay. Enti a trend ya enti no de me ye adwuma firehouse. Okay. And I'm saying kwadwo. Okay. Lilwin. Lilwin also be a Rizzy Empire no okay. TV no be. Then so de me try that time adwon to 4 yi bi. Okay. But apart sense mu kwase asem ya na eja. Me blaster wo mo na che se adene omo he ebe ko. Okay. Nti a che me ye adwuma wo ho. Na me no mienu ye de ye adwuma be 5 years ni a. Okay. Me fan say a free starter me nye omo nyina na obi adwuma ye den ebi. And I show me more Ghana every day. Okay. Na me ye adwuma na Tafu TV ni Ahodu TV. Na nti say fan say TV station na 100 na wo YouTube hono ma emu 90% di. E be fine. I fam na ye adwuma ye den. E wo mbebra. Wo person rich abe fan na Yeboah adum ni ntina wa ye den. Na one rich. Enemy no. Enemy na che say ama say no yama Ghana ye den aye de because say no enya de obi koto de ka koto see the same be hwe obi ho no sana na me ama break me wa adwuma ma brochire Ghana ha me hwe me yi me fun ana ma show na ma se na me ho aye de ato woni omo ne won krofo nyina anya menye de ehira mo ne adwuma pa mo ye de mo ye enu no na de ekopie ho no ma igusu aye twa short. Okay. Nana yeda se ne de waboye mu no but na o kan bi say eno utwa bi ma Lilwin na utwa bi ma kwakumenu na other people e be so mu na mo de oye adwuma but ohun ni say no YouTube adwuma no ebu ana ebu de say ebu pa because ebitum twa bi honum to honum na wo hwa enye papa. Okay. Abanim unsa na ebu a obi ase bia na ma no ya me matanie no it make sense. Okay. So obetum aba behind will be fee nipa na jolat be wunya oje water ba wunya de wunya na wo kofa wo ba us makoto fun 50 million e de amam enti fie wura na odi watem so wo deserve so ye de odi watem what you say wo ba behind will be die wo do hu tuchiri fie wura sa adwaman na aso ade ye de wo de ba enti adwaman twam aho be de e be kire enti e di atem ya na e was it make sense e si asem so nyese bi obo hon mo mission na e bo atem didi. Okay. What you say sa na say no krofo no bitum twa ne ema na bi guma amma say you ne ye de e drop enti a futu ben na o de mama san ko for no say no kra dodo na say twa ne series kakra. Okay. E di gu enti say e ko ne series like kakra na story bema na futu owu I think so. Na nkoya asresem. Na nkoya asresem na adwuma na ya fe nkrofo fe futu. Okay. Unim say adwuma na ya dodo na Yeboah dodo na frem. Okay. Abrochire for Ghana na nampacho ha ne chiai. Na what the akwese woni edi kan ya dey ehun wonti wo ka kire won nkrofo na mo ye se ya omuti ebe de ebe fa o na jayen so ye kan na ye trenetene e ma na kakra. Okay. Ebo nyame mpai Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and you too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, the media law, advertising, camera handling, and the marketing there. And then a location at the coffee park junction. Fanamba ne boasio, na wankasa fre, na obi another one, na memo bingasa me frama, wankasa fre, abati.
Okay. Minute Nana Yeboah and Guso I twetwe komo na fe ne ye be start kra. We just the beginning. But Nana Yeboah and like see and you maybe say YouTube no e wo homa ye nyina de but ye twa no me am making sure say ye twa story nye bibia sa keke. Nana before I bet was say wo YouTube channel ni bi. Yeah, me will be. Patcho e din ye den. Nana Yeboah TVGH. Nana Yeboah TVGH. Nti obi pese o reach Nana Yeboah for any shoot and I say yeah management nyoma bi wo ho a. Me management near ready. Okay. Because me here and bring me obi obe manage me say we here. Okay. Na nyame ya maduma say nyame na de me buy because ni adwuma no call from no bra ma bre. No correct. Ma be na Yeboah me dis ni achi na Yeboah na be ko Nigeria kwan so ko fa ne ma beton me ma stores. Me buy am de go ho na akrofo be wi amenema. Enti ma me de me rain nyina ye de ehie na ewiase wo ma omutie me fanye afutu se Bible nyankopon ni nsira ente bokoro so se wasira ni pastor's ye wa ye de wa wie wonim se ba bia me fie wo metumi sole ahomache me twa me suma ne ahomache sole me sole am se rad ma bosu egu me su na ni nsira ma me Ewurade ma me pie te saboso me ma me nsira te sanso ma me nya chete se awia but me nua be ma wonim se wiase wo sha wo den bompa ya nyankopon wo ye den otie ene se nyankopon si na adwuma gu be odem ye den de be pie ye ni o be bia ni na so ni esa nti eno no de nyame aye dos. Okay, and so obi pese on reach our number be no betimi afred because my number is 0542 833308 okay 8542 83 3308. Okay. And so what person reaching Nana Yeboah bia for any gig bia na say endorsement and say any shoot bia no betimi afrem. But Nana mene say me di kan mene almost enkofo bebre akasa mene miracle films akasa na or the nsem bi to just say baby amode industry na konnani age ho na monkoso enye adwuma pasale e wo di kan aka no. Ohun say YouTube no the future for the industry. Me hu sa. Okay. Me hu sa because say no Nana Yeboah dodo na was set to twa series. Okay. And I say the yanso yasan ne kokko pie ye no asan mani pa ni asan ba sini adwuma ne so. That is obi our reshemu say movie ne be san ye den aba because Nana Yeboah movie kra me ko release she me no. She me. Wotim hu say enye sine ketua. Enti e ba ye premiere ha ye premiere ne ba bia. Enti e wi a naturally say asan de ko abruchi mama ko premiere mo bi aye den. Ahwe. Enti sine ne de obebregu dem ankrofo no kasa dodo na was set so mo ye do mu twetwa. Enti wo munya abotranya de emaye. Ye yi ni wo TV so ni yi ni ye san so de buy it YouTube channel no so ma so aye de. Wanya bi aye de ahwe. Sa enti ebeba. Okay. Sini no beba ngu ye se de Poleeno ye de bia ye ka no. Afrikra na kese ye den. Ebeba. But many bigger queer say din komo or allegations be say odoni industry no. Movie industry they say na wa need to about me Nana Yeboah de me share bi. Okay. Me dey say me what the bar Nana Yeboah me na dey akra man ho a obi push Nana Yeboah me ye wakra na me bu na ni chi nti ano no de me hwe mu ho. Okay. By here obo wudin specifically nti na menya mbe say o say ukotwa Lilwin adwuma na shine na nyamde e ma won edumye. Oh, me nua akwese say na wan kan ye because me kwadwa adwuma na shine me. Nti you start na industry dey kan ban kwadwa na me kan ye na adwuma. I'm dey kan ye kwaku me adwuma na me ye kwadwa adwuma. Be 5 years na Yeboah metumi agina me na so a bedru sabria. Na nyame wa ya de nti me kwadwa be 4 years ago me nye na adwuma. Wan ka say me gya ye den adum. Okay. Nti na say ne nsema a wo kan oni nyina so. Won dey no tutu to say prempe. Me ana me nua no tutu to say prempe. Prempe say budgetary. Maswa tin. No to say prempe. So wo pe hype ya bia na wo dey fa. That time kro to me dey kofa. Okay, nti nsema wo kan nyina na hype. Yeah, meaning one one nim dey wo pe. Because mo can say beginning am back kwadwa na bi kan ye na adwuma me na adwuma be 5 years me na adwuma. Yeah. And am ye kwaku men na aka say this time ye be 1 year 2 years me ye. Ni pa wadi kan ye na adwuma wo dey abedru ana na ma ni pa hu me am san kwaku men ho na ma ni pa ye dey. Ehu me a Ghana we dey mu nyina ye dey. Enti wo kasa ne canon. Okay. But I heard Dr. Likey say obi say on a man of the moment. Oh. Well yeah say ye. Oh yeah, because adwuma no Nana Yeboah
in fact, me dey like bedroom name no. When women ni mu asinya me shira no. Ona dey like it. Because me kwa Ghana read that. Me kwa me say na, women yan fa like nye dey and support me. Okay. Ni yan fa friend say little. Don little. Don little Ghana read day. Okay. Nti me ya me say akwati say ya makwa me kena ama hɔ na anye da anye dey yan fa. Ya me so adom. Me nua okana maka obɔ me mfena ma bɔ ne mfe. Na obi epu aba. Kansam ni epu ba. De de to hɔ no ma wo. Na fa. Nti so the man of the moment. Yeah. Okay. Me who caption be on the internet say Nana Yeboah say no and I did Dr. Likey a bar YouTube man be cheating. Oh. And only the say me and make say be me di ko. Yes, me and the new room say that. Introducing to the YouTube. Introduce soon say 925 me and fa like money dey. Enye adwuma sanity. Okay. But oni won hamo. Oh, Debbie. Here now, ba. Oh, ye nipa say. Oh, ye nipa pa. Na nipa dia wo kan na chira asem papa wonye den. Onti ma me ka bone ketu bi. Bla wo che be kwa akoka kire no. No cry. Na oni pa dua wa ha. Okay. Nti sanity. Like the oni me hamo de bi alada. Okay. Yes, why scarce so YouTube channel passion na Louis Edinkra ka say Dr. Like aye shit to the extent say unya no for a shoot because obi ego no so o friend for shoot our friend friend busana me momo ye say wo friend busana say number da obet my friend busana okay me nim ba me ka say wo friend for wadwuma me say me nim into you say wo friend wadwuma obeba ba me madwuma no friend na oba into me nim so be ka say na sisi into friend oh yes also on mouth like pressure one so okay me friend adwuma onya homa number say me who how grateful our amount friend adwuma ba no atumi kasa na ba kwa na ba ye adwuma na me mo bi ngo chandre ma wow me sibi akwasi mo hada si onya abotre so ye de ma me ye ba adwuma kama so e nwanwa se mo kan kase now say pressure no one so be a twin bi nti esa na pressure one so no the pressure so pressure so no go no so yeah the pressure so pressure no pressure there no pressure na 90 what's the way forward say industry no minim say ye den ai bia intimi ma back to see the say na wo kan see the am nti ye be ko no YouTube say ya baby say no pay for the name egu akwem so mba ye drive bi okay no mo de be ma ya Sara no so mo kan ba minim na ba say na so CD ye nim de omba ye de say dia ye nkura nti enim de papa mo ne sister mbetena so mbeka e be de e be ye adwuma se ye de wo ho no wanse enya nya adwuma kakra de na wo say entuma Ghana so nya hyehye sa na wo say etwa short ni series ni kakra ye de FM sa okay into the industry no futures is yeah me dey mean say e future ni future na e gba menya me fapim na me penny face menya into your mom aka de oh say no de wo ba eno no de me gba mpa ye se obi a bedru be na e gba man ye de bedru because Nana Yeboah in fact me ne hwe but me tumo kwa ba bi nya enya nsuo ye de eno sanity me se nyame ayi yeah Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say about equipment, a church for a quadruple ewadisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And then a location in our Abercrombie Park Junction. Fanamba ne boasio, na wankasa frɛ. Na obi andada wa, na me obi nkasa me frama. Wankasa frɛ, abati di. A football be now the young and coming ones no more no. And that crowd be do set to say bit moto nyom say na wo sere kwa ye no. Ye na wo sere kwa ye no. Boys na ne ma ni be nyum mo to ano no me. Omo pre me ni ma dia wo mo gie. Me ni ma dia potin a wo mo gie. So wa ko set so mo try. Na nche kwa ni bi anka ne to. Anya wo konfo na be ka won adwuma na season. Esi wusu obi tumu ba na awotwe no waye de wayira obi tumu ba afi no waye de na wayira enti me fans na Yeboah ba me ra industry mba say 18 years am kan yi movie na ntumi aye de ama ma aye de ma but me tumi agina me na so next year me nya 6 years YouTube gina aye etumi agina me na me tumi ka se bia na Yeboah obi se mayira so da bia mo set so oh da bia de onya da bia me wo set so ye adwuma
Oh, nti wo ba mpanyinfo te se wo be ye wi wa no aye wi wo be ye yes so na de wa ye yes na afi na me ko adro so abehete me ko ha abehete na na eboa me kan de tunkrofo se me fa ba bia enka ye yi mafiri ho because empunti adoso da ya ahodo a wo be so enne niema bebrebe but it we ni ye pefa obi atotia wa nyame tumbo na da na ma na ye de ekọ ogbonefo se adwuma we no wo ya na wa fa nyame secret no because mpanyinfo de se wotu mampam ni mirika no ba ho sna de wo hyekum saa na tie nti adwuma na ya abotre na ntobo ase ene ye de ye adwuma ai ma obi ampre na asabu a wodie wo mu a wodie de ewum ohu ba bia Joseph na wo hye na ni da so ni ba bia but nyankopon yi ni ye den epie amana donko donko na yeboa me bon konpon ko hwemachi a ba bia me free ni ba bia nyankopon de ma bidru na menim se nyame wo mre de ema wo bia eboa no onya fa ne se ya onya nto ya de osi nyame ye de but about obeto na wo sabe de emnya na fe na wo ko so nyame nsa ama na to bo aye de ama na akwa ho ba bia nsa no enti jimi na omode ba na wo mo pre no wo mo bedu e wo se wo mo dro na wo ya aboa ma aboa no wakum aboa sanity enti young ones na omo ba na omo odin kakra o se omo toto sa anyum no omo odin o se ne wa hwa abehu wo mo kom metimi abodin ana o mpacho mi de minimo maka ma asemawi but omo de ani di ma I mean the young ones na me de wa fa ni di ama me kro anya masem me no me to na na wa fa ni di ama me because me bu panyini na panyini su bu mi nti wa kra no mu mi a me fa wo nye hwe okay because my home brasse na de me ye den enen so ma me no papa ntumi antufu a nya me na me betufu okay sabra fom what you say nti sa na tie papa okay but nana enche meja mo akọ ye wa ofasem eka hase ka bia opebia no ofasem de nyame enu mekre ka bia opebia in fact me ka ya wodi ma me no okay be 3 years ni ka no ho ma asem nta wow ofasem de se me ba ekwa na me sika kura anye den enso but papa no mi nya onya dobi ma me su mi nya dobi ni ehumo brubi just papa no ye ni papa ne galaji ka se wa hadi ebi enu abetumi atode akwa abada me kura me nti bi mpanyin nsem da sama atode akwa aba da bi me to firi ana me ko kumase ana me se me san pe ba akwa ma me chi ba me beto firi ade ye de e de kumase ansa na dem fanse bi so ye adwuma wa ha ye de e ma ni nyina ofasema daroma ni nyina so quality kama nti ofasem de in fact betene so ana ma so mi gina ho ana ma bo me mu as oye ni papa nya me de na ye adwuma ma oni bie o wa hu mobro wotema e wa doye mankofo bibiri oye ni papa okay car so de o wo wiase a car a necessity you need to get a car because the other for boat the other for Uber no so checking the price now wo car petrol abeton enu half enti we boy now pe car to en confess kakaka emeto obehu ofasema no no wa yenhyehyeye bia okay scan ekita oni say okay car we na mepe na ono wa yenhyehyeye a obefa so obetua obema car onkoma menya ho asem bia Brian ko onkra o fans na amekra me fans fo nyina metia wo bia brochirefo Ghana fo ba bia nyankopon anoko kan nipa dasani wo ho a wodi nchine de mekwa wo hwe na Yeboah lollipop aka nyamenkem alias constipation ba kope de me kan se nyankopon onhyira wo bibia na credit dodo a wo to de hwe bia no ya bisi nyankopon no ontra wa shim on show credit anemu adwuma nya de onkoso no mo ho ban na wo pressure na nya de emra de pesa pressure na de ba for because bible sini pa wote ho no ma e wo se wo ma wo se de dosho nya de e che wa bufu da bia bufu yankopon no wote wo na so wo se a wo se yankopon wo to wo nkom sa na de aba mo hwe ma adofo nyina nyame nhyira pa okay also asiri bebre nya sa nyame ebete onfie so nanke yakoba makai ze mu be premier shimio da ben 23rd October 23rd ewo se wa be Accra heya ani ye premier okay eni aye wo so no nyina hwan wo so na Yeboah me wo so na dia so ka ho okay o tese mi ntunu mu body adoso shimio so de ka na say bema ay obanko kita bema ejapade
And is it a way I'm promoting LGBT? Yeah, dear, be a mere who say, and near maybe one I was say you free a day, ya cream. Okay. Bible said you trust anything in church. And a reason, you shouldn't probably soon your day, a moon at some 1 year day when you went to the Osha and now be no months. Okay. On 23rd October, and saying never shall say, well, now you are moving a camera. We any time you know, I take it near 70. 2 for 70 and a 1 for 40. 40, okay. There's a discount. Nana, yeah, that's so near to train. Hi, Poleeno Multimedia, Hana, and common ABC. Now, make catch us. I want to subscribe here. Subscribe and click the bell notification because 10 be an exclusive interviews, every interviewer, a be hard interview, promotion, a be bad industry. What you say? It's go Instagram so Poleeno_com. Nana one follow Instagram and so. Oh, me Instagram near Nana Yeboah official. Nana Yeboah official. But your followers me say because me show say dem go for be creative bebre. Okay, when Nana Yeboah official. Okay. So yeah, take it. And near me go nyina so near the year ton. Okay. What do we dwa to the ban Nana Yeboah postuma wa. Okay. The best answer be free. Okay. 0542 okay. 83 33 08. Okay. Eboah ne kakra bi if so to so fam den edin. Eboah ne na me go nyina ye ton. Open 1 week the man me ska betua. Month we ska betua, 2 weeks we ska be den. Go betua. And near me go nya bebre so ye delivery. Baby a wo bi ya ye de toa. Ti for more than a for dwa to do ye den. E bra na Yeboah official. E be post am den. And China celebrity with the two just say on the page no post the advert. $5,000. But Nana Yeboah there obeje full because when him say enso ton so for me den ti fa wo ade a wo ton no be bo ho da huru ne nkofo hu we say tokuro nkra na opostia people will come na o ma beto bia ma sa pepepe na me ga che say follow yes so Poleeno_com on Instagram and na Poleeno_com on TikTok na e Facebook page no say Poleeno Entertainment News na me ka che say aha ene dey interview no this yakram